Goro, iko nanyo te reporting mangana nali ngabete town abantu mbaro batumitwe ngabagende gutagura oro bagure nyumba ya ngaf ngesengenjo women rep ngako sinabwate misara ngachi allowance ya tale kwataka nitabantu 500 maite binte biga ntubano twabietire egendo nale gusaba abarayi bagusi nabeire nkobasorora nabere ngotebiga banasimba ngasimba umenyete ekero okugambira abantu there is no need why gutumia violence no ninje I mean ochekia record ya gavana ugetuti achenge babona nagambira imyaka 20 nje nanya gutwara single event esa abantu barwandira manyinga itekire ngabona no obugambi nkoli ngo batainje no muya usenyaganya gete no mubi. I know that ya mangana bete igoro no ne chi story njire munya ko ucho bokora kora gabu ngomanyete ngabantu bakurwani women rep because ngoibire chibese county eyitalie egasi ye women rep ka kole bintu byaya ba auditambara obe serikali baiche bakole chi report yicho egento abo murao wasimba bagotebanga na oba korova site andi timaiti ngoba oversight yiyo kiare inje ngwende to korova site county government ngaf CDF chibese chonzi inje ko oversight. So what is it onye babu the problem bala kwenda yes ba report ko CDCI batenga ntwala ngwaka ntwalenge ngomondo gete okolireki olire chibese cheto no ninje ndire bachage to buchingo buna bubanje to gukora twaeteire siasa ya propaganda. We are saying omuntu oromurai egasio ire no spend public money genda tumia chibese cy'umwana inchi chikole gasi abana inchi bautoke batebe ngabana baraya abayatwa cholete bakole gasi muswati donya gakolete egento kyo gukumia kere fantastic kuma siasa ese nyo na bero engaki entambe binte enko birorande nyese ngenjo donya bona askoete ngamuletera agaskando gitiga ngana libonera rekanenga ngataisa ininga bantu bomwanjeti ebyo gotwarwete okale tata mwana oli omindaye ebyo twarwete okale. Number 2 mondo tayo gochiko threaten yonde ka waje tena gundi so kuri Nairobi ka waje to karusia bagara osemigolio karusia bande osinga ikosena baluya kwa ruseti ngawajire nabantu nechinsara ngoboleti bona nayo gutara nabakuria ngana buo gutara nabo wachi bundu ngabaito mondo boss mondo tayo bwabo eto ne batukaya egesongo toka tebanga nobody has monopoly of violence. No any president ye republic ya Kenya Honorable William Ruto igoto como criticize because tutagete akole buya akole gasi eserikali akole gasi abaninji bakonyeke tali otutagete como criticize ye inanze kutupangira ngabantu baitwe ngagana lyo tamukwane kwani ere nkinyasali. So I am making a very special request as a leadership ya usi, particularly I want to make a request as Governor Simba Buarati ole governor ya ande no mwakiriti chikura bali bako muikange bamotebie sike atiko gopanga obokondi obo bakoleka ne town go eta everywhere esako gamba chi character chi abantu ngekina kyo chibese chi achire county 33 billion na chito tagete Simba to tebi akichi atumikire ne chi adonya nere ngocha gotebali chaye inere gasto gokora obuchinga bwo gopanga chiguni chirwani abantu town obucho bucharabuoka yani mo kara siasa elie tabuati insoni mogonya ko embarrassing yoka monga mauchi